c'est Monsieur Schaeffer. Et on se retrouve pour mon dernier jour de vacances avant de reprendre les cours à partir de demain. Bon, ça va, j'ai que le matin, mais bon, voilà. Ah, les cours de cuisine. Bref, on se retrouve sur Rivertel. J'ai... Mais j'avais récupéré la récompense ce matin. À moins que ça faisait pas 24 heures, je sais pas. Peut-être. Non, non, je les ai bien récupérés ce matin. Je m'en rends compte que si. Avant de faire quelques parties Dead by Daylight. Oui, donc oui, forcément, oui. Oui, donc oui. Bref, on va continuer notre mésaventure. L'orque aussi, on l'a pas. Attends. Je crois qu'on les a même pas tous. Ah, il mourra de poison. Ouais. Et en plus, on va essayer notre nouvelle légendaire. Putain, on l'aura pas pu le capturer. Ah, j'allais dire, il résiste un peu. Non. Pas du tout. Déjà, lui, on l'attrape. T'as intérêt à accepter, connard, voilà. Eh, nickel. Bon, on n'a plus qu'à en capturer un. Tant pis. Mais je t'ai déjà, toi. Voilà. Voilà. Oh, j'aurais dû améliorer les arbres, je m'en rends compte maintenant. Hmm. D'accord. Hmm. Bien évidemment que non. D'accord. D'accord.
ルドミラ隊長どうしたの？立ったまま目を閉じて動かないけど。仮眠の行とか言ってたけど。聞いたことがあるわ。リュドミラ隊長は立ったまま C'est 仮眠を取る chelou. ことができると。 T'imagines, tu te réveilles, il y a ta femme ou ta copine, ton frère ou je sais pas qui dort debout, tu sais, dans le couloir ou je sais pas. Eh oh, et ça va? Moi, je panique directement quand je vois qu'une ombre, donc bon, voilà. これが仮眠？ Chelou. 眠りながらバランス Dites en を commentaire 崩 s'il y さ en ず a 立 certains ち qui sont 続け、 qui dorment debout en 隊 fait, 長が自 juste ら pour 暗号 savoir した si vous êtes 体 bizarre 幹 ou を pas. 鍛えるための修行の一つだそうよ。つまり寝ながら修行？ D'accord. 何か？いいえ、何も。そうか。これ本当に寝てるのか？普通に立ってるようにしか。寝ることまで修行だなんて。 C'est chelou. すごいけど真似できそうもないや。 Ouais. また C'est ない。 d'accord. ならばこの私に打ち勝って。今の寝言？どんな夢見てるんだか。 On n'a pas envie de savoir. みんな修行が。Chelou. Oh oui, cet endroit. Oh putain, attends. Par contre, j'ai vu un coffre là-bas. Je pense qu'il faut pas aller là-bas pour le moment. Je crois, hein. Après, je suis pas sûr à 100%, ils l'ont pas précisé non plus. 森の中にこんな大きな町が。どうなってんだい。外の景色と辻褄が合わないよ。汽船橋の旋回と似ているな。異なる次元という。ようこそ紋章の勇者、そしてそのお仲間の皆様。この町こそがエルフの隠れ里にしてゴーマス。エルブンレント、やっぱりここが。奥の建物へお進みください。 Putain, d'accord, il nous parle, mais ça aurait été bien de mettre un elfe ou un PNJ, quoi. カレン、 Karen. 私たちが来るのをすでに把握していたのね。 Bon, je pense qu'on va se taper beaucoup de blabla, ouais. Ça va être long. Oh. Oh. Moi, je m'en fous tant que je récupère les coffres. Bon, moi, on avait fait de la baston au début, c'est déjà bien. エルブンレントの中枢にしてゴーマ説の研究施設です。ひょっとしてあなたが伝説の魔法学者？私は。ようやく会えた。運命を信じますか？時を超え。いえ、私は目元。そっくりじゃの。君この町の子？ごめんな。肩にいるのドラゴンの妖精？珍しい。青も赤もまだ完全な安定はしとらんな。本来わらわの青の残存魔素に反応して少なからず生体干渉を引き起こすはずじゃからな。じゃがタイミングとしては好都合かの。完全になればケントの同調調整に格段の手間と費用がかかってしまうゆえ。え？この子は博士。まさか君が。その子はわらわの助手の一人じゃよ。まったくさっきから子供扱いしよって。Bah.
on n'a pas d'autre choix, quoi, là. On dirait une gamine. Surtout qu'il y a un skin. On va dire qu'il y a un héros où c'est elle en adulte et ça se voit. Vu comment les japonais. Je sais même pas si c'est déjà. Et Hurtel, faudrait que je regarde si c'est japonais, coréen ou chinois ou je sais pas. Ils adorent exagérer en mettant des gros boobs. C'était bien une femme à ce moment-là et surtout le visage qui était plus pareil aussi. Donc bon, un peu plus vieux quoi. Vieille. Bon, adulte quoi. わらわこそがエルブンレントが誇る伝説の天才魔法学者カレンじゃよ。 Une gamine. そうか、ドゥルクがあやつ大飯ぐらいでデリカシーもなくとんでもない武術バカじゃった。じゃがわらわたちの中で一番純粋で愚直で、おじいちゃんや集落の人から聞いたドゥルクおじさんと同じだ。ルビー、慰めてくれるのか。優しいわらわはドゥルクがつないでくれたこの縁に報いねばならん。そしてゴーマ説を止める方法とともに先代の紋章の勇者ロディが成し遂げたことを息子であるそなたに語らねばならん。父さんが赤の紋章の前の持ち主。話は Exact. 18年前のゴーマ説まで遡る。当時魔軍と戦う傭兵だったロディはある戦線でゴーマ説と戦った際に赤の紋章に目覚めたそうじゃ。 Pourquoi ça me fait rire, je sais pas. ロディは紋章の力でゴーマ説をエターナルを倒そうと決意した。そしてそのために自ら仲間を集めた。そしてその中にはそなたたちが知るドゥルクと勇者を導く青の紋章をその瞳に宿した。このわらはあなたが青の紋章を？今のそなたと同じものじゃな。目覚めたのはわらわが亡き師匠からエターナル関連の研究を受け継いだあたりからじゃった。お師匠から受け継いだ研究というのは？このエルデの地が抱える永劫の病ゴーマ説を根本的に終わらせるための研究じゃ。それは師匠の師匠があまねく種族の研究者たちが後世へ Ah oui, mais attends, c'est une elfe. 膨大な研究資料の一部じゃった。 Attends. Oui, mais attends, l'autre c'était une elfe. Dans le groupe, on a une elfe aussi. À moins que ce n'est pas le même style d'elfe, ou je sais pas. Ouais, peut-être ça aussi le problème qu'il soit de cette taille. Ouais. その研究中に青の紋章を宿したわらわはそのことを天の啓示だと思ったものじゃ。わらわこそがゴーマ説を終わらせるとな。わらわたちはいくつもの戦いと犠牲を払い、ついにゴーマ説の中枢であるゴーマ皇帝エターナルの居城を発見した。城内での戦いはかつてない激しさじゃった。それでもわらわたちは視力を尽くして戦い、そして倒したのじゃ。ドゥルクの言っていたことは本当だったんだ。俺の父さんがエターナルを倒したんだ。ジャガーはエターナルの死の瞬間、辺りは太陽のような激しい。やがてその輝きが消えた時、そこにエターナルの姿はなく、ロディの姿もまたなかった。消えた？父さんが？まさかエターナルの死に巻き込まれて？わらわは見ていた。師匠の、いや志半ばで倒れていったあまたの研究者たちが残してくれた知恵のおかげでわらわはその瞬間をさまざまな術式を用いて観測することができたのじゃ。ロディの渾身の一撃で崩れゆくエターナル、その体は無数の光の粒子に変わっていったと同時に、相対していたロディの体は膨大なその粒子に飲み込まれていった。それは勇者と魔王、二つの超越的存在の融合の。
5？なぜそんな現象が。おそらくロディが初めてではない。それもまた過去の資料が示している事実。そう、これまでエターナルと戦い、それを倒した勇者たちもまた消えていったのじゃ。フィン。バラワはロディにエターナルとの戦いであやつがたどるであろう結末を伝えていた。じゃがあやつは、それはきっとエルデの未来の、生まれてくる自分の子供の未来のために。父さん。残された仲間たちはわらわが示した仮説には懐疑的ではあったが、皆ロディとの永遠の別れを悟り、深くゴーマ説が終わり、わらわは戦いで得た経験をもとに再び研究に没頭した。この町エルブンレントはもともとそのために作られた秘密の。わらわはまず3つの仮説をもとに研究。1つ、ゴーマ説は再び起きること。1つ、ゴーマ説の開始に伴い赤と青の紋章を持つ者もまた。そして次のゴーマ説で現れるエターナルは以前の実力。時代のエターナルが強くなるということですの。なぜなら以前取り込んだ勇者の力を受け継いでおるだろうから。D'accord. それってつまり今のエターナルは。俺は父さんと戦わなきゃならないのかよ。 Oh, tu le connais pas, rappelle-toi, c'est ce que tu as dit. カレンは仮 Alors 説 casse と pas 言っ les てましたわ。 couilles, voilà. ただそれが確定だとは。フィン、待って。フィン。 Oh putain, la romance arrive. リゼット。 Les actants. いい Bien évidemment que non. La blague de cul qui commence bien. ごめん。カレンの話。 C'est どうだ triste. より Tellement. 父さんのことを知ってるカレンの方が何倍も辛いだろう。 Bah oui, connard, va. だけどカレンすごいよね。 Waouh. あんな事実に行き着いて Pour une gamine, ouais. 抱え続けて。私だったらきっとおかしくなる。でも多分カレンがそれを続けてこられたのはゴーマ説で苦しむ人たちを見過ごせなかったからだと私は思う。私もそんな風にありたい。怖くても辛くてもその気持ちを曲げたくない。リゼットはあなたから教わったのよ。 Oh, que c'est mignon. それはきっと私だけじゃないわ。リゼット。だから Oh, こそどんな困難だってみんなとなら向き合えるはずだわ。 oh, que c'est mignon. きっと関係がない。私たちは向き合い、そして誰かと Que c'est mignon. なんだよ。全部俺のリゼット、ありがとう。 Oh, l'amour, c'est beau, ouais. さて、今日こそカレンから研究についての詳しい話を。 Oh putain. Oh, le moment du lore qui est chiant. Ouh. Ah, je suis d'accord tant qu'il y a des coffres. Ah, j'accepte toute proposition tant qu'il y a des coffres. Coffre? Des coffres. Oh, il y en a plus. Bon, bah, je suis content, je suis remotivé vu qu'il y a eu des coffres. カレン、ゴーマ説を止める研究についての話、改めてた。もう大丈夫そうじゃな。ではこの間の続きから話そう。ゴーマ説、紋章、この3つの要素は前述の通り深い関係性にある。バラワは当初その3つのうちいずれかに干渉することでその関係を打ち破り
ゴーマ説をそしてその中でまず初めに着目したのが、研究材料はもちろんわらわの青の紋章、赤の紋章についても以前からロディの協力でかなりの情報を得ておった。その結果わらわはこれら紋章の複製が可能なことにWaouh. 複製だって。この紋章は複雑な術式を精緻に編み込んだタペストリーのようなもの。そしてその構造さえ読み取ってしまえば複製は不可能ではない。つまり紋章の勇者を増やせる。いや、紋章の勇者は増やせない。これはわらわの青の紋章が薄れて消える前に実験で分かったことじゃが、生物に転写された同じ紋章同士は干渉し合い、新しいものは一瞬で効果を失ってしまう。複製はできるけど、同じ紋章を持つ者は同時に存在できない。そういうことなのか。ゴム。 Bon, super l'orage. 紋章はな。つまりあなたはエターナルを紋章の勇者以外に倒させようとしていますのね。わらわは複製した赤の紋章を器物に転写することで、その物体を勇者の身代わりにするつもりじゃ。赤の紋章の勇者がその武器でエターナルにとどめを刺すことができれば、死後光の粒子となったエターナルは自分を倒したその武器を勇者と認識して融合しようとする。つまりエターナルは自らその器に封じ込められるのじゃ。そう、 Intelligent la ゴー gamine. マ研究者1000と4年の累積を経てわらわがたどり着いた結論、ゴーマ封印剣エクスエターナーじゃ。 L'externia. これならフィンも誰も犠牲にならずゴーマ説を完全に止めることができますわ。カレン、あんたすごいな。 Waouh. Waouh. あ Waouh. 設計図はすでに完成しておる。赤の紋章の複製についてもフィンが来てくれたことですぐに解決できるはずじゃ。じゃが制作に必要な素材も人材もエルブンレントだけでは賄いきれん。じゃからわらわもそなたたちの協力が必要なのじゃ。よいかの？もちろんだ。今のエルデにおいてそれ以上に恩に着る素材のありかについてはもう目星がついておる。ハイメリア平原の北部の山裾にあるが欲しいのは白銀の希少鉱石、高い合成と柔軟性、何よりも自然界最高と言われるマソ伝導率を持った希少鉱石。洞窟で石探し、なかなか骨が折れず。問題はむしろ坑道の当時、あの坑道の主は洞窟を恐れて魔石封印型のある事件から諸事情あってこの警備装置が無差別に作動するようになっておる。遠隔で無効化することはできん。こりゃ思った以上に厄介そうだな。ミスリルはおそらく坑道の最古の地層、それと実害はないと思うが他の鉱石にも気をつけるのじゃぞ。まああとは言ってみればわかるかの。そして同時に探してほしい人材が一人、封印剣を作り上げる高度な技術を持ったおお、鍛冶職人といえ名工ギルガン、おじいちゃんだね。どんな武器だね。ギルガン殿にご足労を願うが、すぐにでもウルグロアに頼る。そなたたち頼りになる知り合いにも恵まれてカレン、待っててくれ。素材と人材分かったのじゃ。信じて。カレン、この町に赤竜騎士団の伝令部隊を駐留させても構わないだろう。この先リグランドとの密なやり取りができた方が何かと便利になるはず。雑多な素材や人材の供給、外部の情報収集は確かに今こそ必要じゃな。人材は私の団長が厳選してくださいますわ。ご安心ください。もし化けた魔族が忍び込んできても私がすぐに見抜いてやるよ。分かった。伝令部隊を受け入れよう。助かる。よし、独立部隊各員封印権完成のため。Oh putain, le bruit. Ah.
Putain. Oh, et en plus, c'est pas encore fini. C'est la partie la plus chiante. Vraiment, où il y a que du lore. Ah putain. Donc ça voudrait dire qu'on va affronter papa. Ah ouais, c'est bizarre quand je dis comme ça. Attends, il y a un coffre de mémoire là-bas. Ah donc il n'y a pas de coffre? Je vais me faire niquer quoi? 逃さない。儀式の準備ができたぞ。Bon, lui, il me semble pas que je l'ai attrapé. Hi. かっこよく決まったわ。全体停止。この場で休憩とする。手紙、もうおじいちゃんに届いたかな。届いたよね。さすがにまだじゃないかな。早馬でも届くのは明日の明け方くらいかな。赤竜騎士団への応援要請はもう届いている頃ですわ。どっちも待ち遠しいな。Mhm. 大魔説を完全に止めるだと。エルブンレントのカレン、本当にそんな力が。リドミラ隊長の伝令内容は計画の断片しか伝えておりません。ですがその信憑性の高さについてはアストリッド様も添え書きをされております。アストリッドが Hmm. 現時点をもって特務事項ニーズヘグを発令する。それは戦時特務権限では。ゴーマ説の期間中、赤竜騎士団団長には戦時と同様の権限が与えられる。はニーズヘグを遂行いたします。 Ah, il m'a dit dans quelque chose que j'aime pas. 要請通りエルブンレントへは遠征名目で人材を兵備を。はすぐさま部隊の編成を行います。指令は後ほど私が柱の間で行う。急げ。Hmm. アストリッド、お前はこれは世界のあるべき歪みなのだ。 Ok, donc lui, d'accord, un enculé de haut niveau. Donc le pendium, c'est une arme. またお会いしましたね。今回こそ私の槍の真の Ah, ta gueule avec ta lance, toi. Donc l'autre gars veut nous bastonner. Lui, il veut que tout reste normal. Je suppose pour des trucs économiques, etc., j'imagine. Comme la plupart des méchants, soit pour faire plus de blé, soit pour avoir plus de terre. 神のしもべだ。 Je voudrais savoir comment il réussit à passer à travers. 魂よ、力を貸して。 Parce qu'il y a un bouclier, pourtant... 行くわ。 Ah, il me casse les couilles. Ah oui, c'est vrai que si t'attaques... 不死の呪い。 N'importe qui, ça me dérange. Ah, d'accord. 限界まで飛ばすわ。 Ah, il y a encore un bouclier là-bas. 儀式の準備ができたぞ。はあ。不死の呪いよ。なんと。
無駄よ。エドワルド、会いたいな。 Attends, déjà, ça fait quoi ça? Oui, je suis d'accord. Toi, ta gueule. 誓いは守らなければ。眷属の力を使う。そうね。死を食らいなさい。 Alors, on va tester notre Loki. Loki test. ほらほら。逃げたらダメよ。 Ah, ça a l'air fort cette merde! Ah, d'accord. Par contre, elle a l'effet feu. Ah, peut-être parce qu'elle a récupéré son autre. Bon, on va dire comme ça. リンカネードガンソード。死を食らいなさい。 Sayonara! お姉さんとまた遊んでくれる？槍が私に迷いをもたらした。いや、 Ah, il y a un petit combat et après on se quitte. Oh, 眷属の力を使う。 ah oui, c'est vrai que les golems encaissent bien ceux-là. 儀式の準備ができたぞ。 Le champignon, de mémoire, on l'a pas capturé. On l'a jamais capturé. 切って撃つわ。 D'accord. 蝕む。逃さない。 D'accord, ça va. Putain, sans déconner. Je veux le capturer, je voyais le PV se réduire tout doucement et d'un coup il passe à ça. Parfait. Par contre, si je t'aide, toi... Voilà. 神のしもべだ。よそ見。ダメ。 Ça n'a pas changé grand-chose, mais bon, pas grave. 私についてこれる？ 皆様、お怪我はありませんか？ Voilà, ça c'est bien. Donc c'est là. Bon bah on va se quitter. Si la vidéo vous a plu, n'hésitez pas à partager, à vous abonner, à me suivre sur ma chaîne TikTok et YouTube, ça me ferait énormément plaisir. C'était Monsieur Chat FR et on se retrouvera peut-être très bientôt. Mais bon, vu que j'ai une brocante, pas week-end prochain, encore après, ça risque d'être compliqué à faire des vidéos entre temps. Et avec les cours, etc. aussi. Donc si la vidéo vous plaît, partagez, abonnez-vous. C'était Monsieur Chat FR. Salut à tous.